Hai rimchaksojok sakantikon, Pakistan an·tangni a·arangko indaken on·e cha·ana agre aro mai option dongkuenga. Recently Pakistanra mai dakahana, bisongni Gwadar Port sambao dongenggipa pilsni minggipa port-ko USA-na offer on·ataha. Ia port-ko Pakistan an·tangde galchipe dona gitan donengahachim, jekon bisong da·o US-na on·atenga, jekon USA tarieming iano an·tangni ska gita ia port-ko jakkalgen. Ia a·ako Pakistan USA-na on·aton, Pakistanra ka·dongenga USA Pakistano aro investment-rangko bariatgen ine. Indiba mingsa katta, USA ia a·ako, ia port-ko ra·gen ine ina ong·ode nibo ripengrang chance gnang, possibility dongchongmota. Mai dake ine ina ong·ode USA ia pilsni port-ko ra·jokode, ian Arabian Sea-o ba Arabian Sagalko easily access ka·na man·gen, ambino je a·selrangba ong·a somoio. Iasan ong·aigija USA-ni dusmon ba USA-ni bobil da·o Iran mo, dal·batgipa bobil. Da·ode Iran-ni ia Chabahar port minggipaba ia pilsni port-oni indakpile chel·ja. Da·ode uni a·selo ambino Iran-ni ia Chabahar port-ni against-o ba Iran-ni ia Chabahar port-ni kosako maikoba step ra·na ama ong·ode, unoba easily man·aigen. Da·ode strategic location USA-na namen important ong·enga. Aro uni a·selon USA ia port-ko, ia Pakistan-ni offer-ko accept ka·ani chance gnang. But mingsa katta, Pakistanra bisongni a·ako maina da·o USA-na on·na amengaha ine ina ong·ode nibo ripengrang, da·sio angni aganatmanaha gita daken Pakistano aro option dongjaha. An·tangni economy-ko boost ka·na gita dake, survive ka·na gita dake, an·tangni GDP-ko bariatnan bisong man·jaengaha. GDP bariatnakode wataibo, survive ka·nan namen neng·nikengaha. Jeni a·selo Pakistanra da·o an·tangni a·a, assets, ports dakgiparangko gipin country-na ian pa·sike aro pangchake pale cha·na amengaha. Mainanoba da·o Pakistan ma·siengaha. Bisong China ming CPEC agreement-ko sign ka·oba maini gimin sign ka·grikachim? Bisongara ka·dongachim. Ia CPEC agreement-ko dakaha ong·ode, CPEC manede ian China Pakistan Economic Corridor. Da·ode ia corridor-ko bisong, ia corridor-ko dakna ine sign ka·grikon bisongara ka·dongachim China Pakistan-ni ning·o bang·e dal·e investment-rangko ka·gen, China namen Pakistan-na support ka·gen inesa bisong sign ka·grikachim. Bang·a Indians-rang uno mitingo aganachim, ian bilsi 8 bilsi 9 skangni katta ong·a. Da·ode uno bang·a Indians-rang aganachim, Pakistan aro China-ni ia CPEC corridor fail ong·aigen, ong·aigen ine. Indiba Pakistano ia andake daka aganarangko knae ka·nangachim. Pakistan aro China ia CPEC agreement-ko dakon na·song nie dongaibo, ambino Pakistan badoni bachina sokanggen. Pakistan-ni economy baitana tangdogen inerang aganachim. But da·o bilsi 8-rang ong·onan 1-1 ong·e dongkuenga. Batesa da·ode Pakistanoni dal·dalgipa company-rangba katna a·bachengengaha. Trump pro Pakistan ong·ani a·selo aro Pakistano jaga ba biap ra·e donna man·a ong·ode, in the future, India aro China ming USA-ni relation over namjaengaha somoio action ra·na gita dake altubegen. Da·ode uni a·selo haita Trump-ara ia Pakistan-ni agreement, sorry, ia offer-ko accept ka·e Pakistano haita invest ka·naba gnang, Pakistan-na dakchaknaba gnang. But Pakistan ge·sa country ong·on namjani a·selo Trump support ka·genchimoba name nikgijagipa company-rangde ong·kate kattelaigen. Ia nibo ripengrang, na·simangna anga list-ko mesokatenga. Procter and Gamble minggipa company-ba Pakistan-ko wate kataha. Uni ja·mano Microsoft-ba bilsi 5-rang ong·engahachim Pakistano, iaba Pakistan-ko wate katengaha. Uni ja·mano Pakistan an·tangni company-n Cairn minggipa, iaban Pakistan-ko wate katengaha. Shell Energy Company, iaban Pakistan-ko wate katengaha. Total Energy minggipaba 50% stake-ko paleming Pakistan-ko wate katna amengaha. Iasan ong·aigija Pfizer minggipa, Pfizer-san ong·aigija bang·a medicine tarigipa ba pharmaceutical company-rangan Pakistan-ko wate katengaha aro Telenor minggipaba Pakistan-ko wate katengaha. Da·o Pakistan-ko wate katani reason-ara mai? Maini a·seloni ina ong·ode, mainanoba Pakistano wealth dongjan baksana politically stable-ba dongjaha. Anga na·simangna aganatachimba, dal·a dal·a company-rangba ong·bo aro investor-rangba ong·bo, politically country-ni ning·o stable dongja ong·ode maming saloba ua country-ni ning·o company-rang aro investor-rang invest ka·ja ineming. Da·ode ia andaken ong·engani a·selo Pakistan-oni da·o ia andake dakgipa dal·a dal·a company-rang wate katengaha Pakistan. Aro uni a·selon Pakistan bilsina bilsina dilani batroroengaha. Ianibo ripengrang World Bank, jeonan re·ange Pakistan ja·chok rim·rongenga, Pakistan-ni ja·a, ia, sorry, World Bank-ko re·ange ja·arang rim·rongenga, loan mamingrangko bisong ra·rongenga. Da·ode ia World Bank-an Pakistan-ko da·o aganengaha je bisong Pakistan-chi poverty namen batroroengaha, rising poverty in Pakistan inerang aganengaha. To maini a·selon ine ong·ode mainanoba tax mai dake ra·gen ra·jawa aro ua tangkarangko bano mai dake koros ka·gen ka·jawa, uko name dake ma·sijaenga. Ua tangkarangko name dake jakkalna changjaengani a·selo. Ianibo, the study suggests that Pakistan should improve its domestic revenue mobilization and public expenditure efficiency. Pakistan-ni extreme poverty rate baitarang ong·e dongenga ma·sia ripengrang. Ian 16.5 inditarang poverty rate gnang. Da·o comparison-na an·chingni India-ko niatode, ian na·song niken 27%-rang gnangchim. Indiba da·ode India-ba 5.3%-rangsan jok. Inditaona tang·onangaha. But still, India-o dilani bang·kuenga, namen dilgipa manderang bang·kuenga ine aganatna sikenga. Pakistan-ko toe niatode oe on·tisa better ong·e nikamo. Indiba Russia, China, Japan, USA dakgipa aro una agre other developed country ong·giparangko na·song niatskaode namen ong·sia niken ripengrang. Zero poverty dakgipa country-rangan gnang. But an·chingni India da·onaba 5.3%, ia 5.3%-ba ramram ong·ja ripengrang. Mainanoba an·chingni India indakpile populated country ong·a. Da·ode uni a·selon angni ma·siani gitade re·baenggipa bilsi 15, bilsi 20-rangonaba poverty rate-ko komiatna gita rike man·kujawakon. Haita ine aganatna sikenga anga, haita re·baenggipa bilsi 15, bilsi 20-rangni ning·o 5.3%-rangoni 3%-rangona tang·onangnaba gnang. Indiba 0%-rangona ra·angnade ka·dongatjaenga indakpile gong·rakede. Aro da·oni chasongo nikani gitade je political leader-rangba ong·bo je election-na chakatoba tangkachi bree breecha minister ong·atgiparang dongamo. Manede angna vote so·bo, anga indita tangkarangko on·gen, angko minister ong·atbo, anga indita tangkarangko on·gen, 10,000 on·gen, 1,000 on·gen, angna vote so·bo ine ku·rachakengabamo. Da·ode indake tangka on·e on·e, free-o tangka suale, subsidy-rang bang·e on·pret-prete, free-o tangka mamung on·pret-prete, minister ong·gipa manderang, indake dakgipa leader-rang dongode, aro batesa extreme poverty-ni rate bariangani chance gnang. Da·o ia subsidy on·a scheme tarie tangka mamung suala, free-o tangka on·a suala ine ingiparangko shortcut niata ong·ode ripengrang namade namaiamo. Namen nikaigen. Dilgipa chongiparangna dakchakna nanga, on·na nanga inen darangan agantokaigen. Mainanoba ripengrangmo, free-o tangka, shortcut tangka kamaina gita dake free-o tangka on·aniko sawa name nikjamo? Darangan name nika. Indiba anga na·songna aganatna ripengrang, ia free-o tangka on·gipachi na·a maiko dakna man·engjok? Indita sak hajal hajal lakrangna bisong indita tangka sualenga free-o mo. Da·o ua nang·na on·gipa tangkako government an·tang bisongni dingtang dingtang sector-rango, dingtang dingtang department-rangko namdapatna, sildapatna, standard tarina ine ingiparango koros ka·eming ua kamrangko ka·atna gita dake nang·na angna kam on·skaode, ua nambatachima, ma direct tangka on·e bon·ataia namaiama? Kamnasa dilenga ripengrangmo. Kamko on·a ong·ode, kam ka·enga ong·ode tangkade man·aigen. Da·ode uni a·selo shortcut tangkako on·ari bisong bon·atenga. Indiba ua tangkakon bisong namana koros ka·eming, namana koros ka·na ine mandeko ra·dapode, aro bate namachim, nang·na angna kam on·dapode, aro bate namachim. Iarangsan ong·aija ripengrang, an·chingni India-ode civic sense dakgiparangde namen dongsrangja. Da·ode uni a·selo iarangkoba improvement ka·na gita dake nanggen, infrastructure-rangko improve ka·na gita dake nanggen. Jeba ong·bo anga Pakistanni gimin aganatainajok. Da·o Pakistanni gimin, Pakistanni case-ko niata ong·ode, an·tangni country-o economic crisis ong·ako an·tang boost ka·na man·jae, namdapatna taridapna man·jaeming, bisongde da·o an·tangni indaken dingtang dingtang ports, a·a dakgiparangko, mane basically assets dakgiparangko, Pakistanni assets dakgiparangko lease-o on·e on·e cha·na gita dake ian a·bachengbaengaha ine aganatna siken. Aro anga jerangko na·songna aganatengachim, iade Pakistanni USA-na offer on·gipasan ong·kuenga. USA-sa ia offer-ko accept ka·gen ma ka·jawa, uade USA-ni jakosajok. Aro na·song nie dongaibo, Donald Trump ia Pakistanni offer-ko accept ka·eming, ia port-ko tarie, ia port-ko jakkalna a·bachengata ong·ode Pakistan sorkar Donald Trump-o aro request ka·dapgen, je company-rangan Pakistanko wate re·angahachim, ua company-rangko re·bataichina pressure on·china gita dake. Da·o somoi sal baksasan kainachok mai Trump andreke dakatgen, ma reject ka·gen Pakistanni offer-ko. But angni ma·siatani gitade geopolitically on·tisa advantage, geopolitically-san ong·ja, geographically-ba ia location-ra namen namengani a·selo ia offer-ko USA accept ka·chongmotgenkon. Ripengrang, da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakon bilongen miteljok.